May tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! No kasta, dituin agnad ng tilagrin, ruhay na bakit? Saan ka din nagsaritaan tanti may papaniti day talakay? Agabrod ti ka sinsin ko. Awan ti kadwa na ija balayda. Awan ti ka sarsarita na ijay. Sapay adayo ti balayda iti kadwan ti tattao. Angam, ay nawo. Apay akas ti reaksyon mo. Ada ka di parikot, Gabriel lakay. Ay, awan mo't kid di bakit? Agpudno ka man kanyak, Gabriel. Ada ka di sakit tinakam mo ka ni Auntie Lagring, Awan, bakit awan? Ammom lakay. Sipod pimusay ni nanang ko. Ni Auntie Lagring titimakder nga inak. No saan agapukan kwa na, saan ka anaam-am mo. Laglagi pam, ni Auntie Lagring tinang paadal kanyak itidayja apagadalan, iso anagam amuta. Alawanan, bakit? Ay nawaw, pangipanam kadagita ulis mo lakay. Iti salas, ruhay na bakit? Itian niya kumama kagapo. Atang sumangpot ng tilagrin, ang mga noad dati maibagana. Anya kalakit di matan lakay. Apay nagkatawa ka bakit? Kasano, makapakatawa mata reaksyon mo. Agnaed ni Auntie Lagring dito'y balay. Kasla di mo matan mo ti ar-aramidam lakay. Saan Agpudno ka man kanyak, Gabriel. Kabutang mo ka din ni Auntie Lagring, aging gaita. Isa na. Kanya ko matipagbutngak ngay. Kat balay ta matipag naedan na bakit? Matlagayam. Isublim dagiti ulas mo iti siled ta. Iti may sa asiled ti pagturugan ni Auntie. Kumayak man makistambay, Tata Pedro. Nawaw, apay nga imbay ka diti balay, kat sumang pinantiyo alagring ita Gabriel. Kaya't ko ti makistambay pa lang dito, Tata. Ada ka diti parikot mo? Siyak ka di, Tata? Nawaw, sino kumapay dudwa talaang mo dito? Kastoy kami, Tata, kastoy. Agnait itan minang tilagring. Taagabroad ka no ti kadwana, ibalay da? Apay nga raw, akas labadan danagang kalaunay. Ta stricto dahil siya, Tata. Napudot pa'y tidara na kanyak, Tata. Di kaya't mo ka di asawin kay, kagurgura na ka? Kaslakastan, Tata. Apay asika din ang sukon kaniyak ruin na kaanakan. Sa dino ti ayan ti asawam aya. Napaniti ayan ti kaaruba Auntie Lagring. Ay nawaw, apay nga dayjay. Di mo ka di imbagakan kwa na asumang petak ita. Amo na, Auntie. Amo na matgayam. Apay api manaw pay laang. Iti ayan nga mini Tata Pedro ti tambayan na, Auntie. Likliklik ang naksamot ti asawam kaanakan. Ay, saan mat siguro, Auntie? Awagam nga ro daw ta agawid. Tapno makapag-istorya tayo mo't Ay, Auntie. Mapan ko sukunin inton madamdama. Ay, agtugaw kayo pa. Timplahan kayo iti kape. Kanya tararamitan dito ang Tata Pedro, ruway na bakit? Anya kumapay ngay lakay. Umay kasukunan Simbang putan ni Auntie Lagring. Sapsapulan na ka. Ay nawaw, apay ka na. Kaya't nakakano ka in istorya. Magawit ako inton madamdama bakit? Adamanan maibagana no kasta ka lakay. Kasano nga ro, no biglang agungot ni Andem. Ada ka didakas ngay naramid mo tapno agungat ni Auntie Lagring kan kalakay. Ay, maganda bakit? Oh, awan madlagayam.
Awan nga rod ti rumbang apagbot ngam lakay. Apay nga itakalaang, Gabriel. Anti Lagring. Amo mat asumang petak ita. Nagmerinda kayo ka din, ante? Nalpasa ni Taypay. Si Kangay, agkalkaling utan ka mag. Sabay, agtigargar na giti tumang mo. Mabisbisin kan sama. Okay lang, ante. Sana ka mabisin. Ay, ante, nagkapiag iten da Tata Pedro itay. Saan amadlaw ang nagkapi ka ah? Ala, mangan kakit din mabisin ka. Ada mo tinaluto amakan. Uwan, ante. Kasta ah, no nabising, mangan, nalawag. Ay nawaw, nakasapsapa ka nagring, Gabriel lakay. Agtrabaho kita, Ruena, bakit? Ay, oo na yan, Gabriel. Sana mabalin amaladaw kita. Tamangan numay katak iti trabaho. Bakit? Numay katak iti trabaho. Pangalaan tayo nga iti kanin tayo. Awan ti trabaho mi ita lakay. Anya? Katno Sabado ita. Aya. Sipod simbang pat ni Auntie Lagring. Kasla di mo matinam mo ti aramidam dito'y balay. Nini, sana. Itan niya kumaga po. Kas kumang ita. Unam nga trabaho ka, uray Sabado mat. No kasta rod, mapanak lang nagpalinggay. Bakit? Amom aya? Wala. Ilistam lang dagitinas ka nagatangat. Sa anak akomportable nga wang tararamidan dito balay. Sa payadanan tilagrin. Ang mga nuan yan to tibaganak. Sa din ti papanan ni pare Gabriel, mare. Mapan ka no agpalingke, mare. Amo na aya? Italaang manan, mare. Ta saan ka no akomportable no awan aramidan na. Saan akomportable, wan no? Di na laang kayat ti agistambay di balayo, ta adat istrikto nga antim. Amo, mare. Ada nga agpay sumadlaw ko iti asawak. Sipod simbang bat ni Auntie Lagring. Kasla di na amo ti aramidan na. Panag ko na, mare. Saan nga ta akomportable ti asawak iti kastoy a setup? Saan ka di na istoryam kanya? Nga istrikto nga ni Antim Alagring. Idagdat-daton pa ilaang ni Gabriel kan ka, kumare. Unangam na bayagan na ijay. Kat? Amangan na isungag pa iso ti makagapu ah. No apay asaan akomportable nila kay mo. Pagsaritaan nyo laangan no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Agsarita taman, Gabriel. Awan tirong ba nga pagsaritaan ta, bakit? Agpudno ka man kanyak. Kabutang mo ka din ni Auntie Lagring, lakay. Tunggal makitam ni Auntie, kasla di mo ang muti aramidam. Narigatag kang mali iti matang na antilagringan niya. Ay, nawaw. Istrikto ni Auntie. Ngam saan mat nga agunget no awan ti makagapu, lakay. Malagip ko'y dagdat-dato nakpailayan kang kabakit. Taubing tapay laang idi, lakay. Uray di kalay sata. Uray lako sila panak nantim. Idi laang dayjay, lakay. Sikakit di mat. Oo. Kanya amom ngay bakit? Ang mga numayat manen ti kakapyak dita. Kat kusilapan kan begelen nakite. Nakaidasara kun iti pamigat tayo, Gabriel, lakay. Muna kayo lang tamamigat kan antilagring ruin na bakit? Ay, nawaw. Sa anak pa'y amabisin. Katanya't orasan. Iba't dyan naktulat tayo ti si Daeg. Umay kakit din, tagigiddan tayo. Siguradong agsaludsod man niya ang tilagring no saan ka makigiddan amangan. Saan amasapol nga agigiddan tayo bakit? Kan amangan no sana amabsug no kwa. Si kakit di matlakay. Mayruam kan kanyan tilagring. Kasya talaga day jay ngam nasingpat latamat. Uwan akin ka, kanya ngay. Panagkita na pailangan kanya kaslakay na ako nabagkalan bakit? Unay kalakit din ay alakay. Bagkalan na lawlawas naman. Mantay nga rudan lakay, antilagring. Ay nawaw.
Apay ngay, akas kalamadan danagan si ka Gabriel. Ah, sama ante. Mabutang tamaan kanunukilat abagkalamante. Anya ko maaga po, abagkalan ka. Saan akas na bakit si kakay di mga? Isumati ko nam kanyak itay lakay. Saan akas na tiket ko asawan? Lala, magantayo kay din habang napudok pa iti sabaw. Ano ti si Dam Tata Pedro? Nawaw, san ka kadipay anamigat, Gabriel? Nalpasin data. Apay nga ron masida ti biribirukan. Saan ka nabsog tata? Anya? Basid lang tikinan ko. Takasang sango minkin ni bakit ko ti stricto nga antina. Makisarita ka kamin kin antim alagring Nasano mo kami tata? Panagkita na pailangan ganyak kasla kaguruguro ng launay. Kasla kaya magabagkalin. Makapanerbyos, Tata Pedro. Sika lang, sabot ka kasta ti kapanunutan na, Gabriel. Itanya ko maaga po, bagkilin lang ka ba? Awa mo idagas nga alamidan. Basta, Tata, makipanganak pailangan dito yun. Nakita mo't nagturong nila kay mo iti ayan ni Tata Pedro, kumare. Napansiguro man ang nakipangan amare. Nagrigat ti kasta, mare. Talaga siguro asaan a komportable no kasangsango na ti istrikto nga antiyo. Day tangarod ti parikot ko mare. Panag ko na mare. Masapol ka di apa panawag na ang tilagring? Saan ang masabong nga aramidan day ta, kumare? Anya kay nga ti aramidag mare. Agaramid ka iti pamuspusan tapno makapagbanding kayo. Wano saan? Pagsasaritaan nyo laangan no anya ti parikot. Tapno masolusyonan nyo sakbay adumakkel, kumare. Kasano mare, katlikliklikan nila kay ko ni Antilagring. Kasaritam iti nasaya at nilakay mo, kumare. Maawatan namat siguro. Saan laang anairwam akadwayo ni Antiyo iti may sa abubong? Nang runa, kat nagrigat nagpay so tinagdalanan na iti agdatdaton pay laang kan ka. Sa bagay mare, husto ka. Na, daan tilagring kan ruwi na ti agsarsarita iti salas. Kanya nga ti pagsarsaritaan da. Tinasahat, aglamang akitilikutan ti ridang. Denggat noon niya ti pagsarsaritaan da. Awan mo ti makunak iti asawa, kaanakan. Unmat kami ng Antilagring, nagagatmot ni Gabriel. Saan nakabaybayan? Dakkel pa yung ti balayaw. Naimastikan ka na niyaw. Denggat ta. Natungpal mo ti karina idikan ka. Asaan ka nga agrigat iti dantana. Among ka din. Bili baklaw na iti asawa, kaanakan. Unmat ante, awan matima ko na, talaga sa tak iti asawa. Adalaon matimadlaw ko kan kuhana kaanakan. Kas nadidaan mo ti ar-aramidan na. Tunggal makit-kita nakditi balayaw. Ang nervyos lang, basta makikita na kayo ante. Diba nagkuna na siguro akit, istriktuan yung aging gaita. Lukas ta. Saan naggayang akaguran ang tilagre? Ay, kapanunutak lang gayang tigas dyan. Panagkunam lakay, may mayat nga ta no may sina iti kusina ni Auntie Lagring. Ah, apa may sina ba kayo? Una, tap na komportable ka. Ay nawang, saan rin nakasapulan ba kayo? Kaslag nervyos ka nga minumakit-kitam ni Auntie. Di mo pa ikit din amo ti aramidem lakay. Saan nila ba kayo? Ha? Sa gaya manapulot ti daran ang tilagringan na ba kayo? Kat no dakkel ka no ti bilib na kan ka lakay. Bakit nangay ko tinagsaritaan niyo tayo. Ah, nasaya at nga no kasta. Tapno di mo panunutan akagurgura na ka ni Auntie Lagring lakay. Dakkel ti respeto ni Auntie kan ka. Di na maaramid ti mangbekkel kan ka. No adaman dagiti gundaway ang nagbalin nga istrikto. At least, kat para matlang iti pagimbagan tayo lakay.
Ante, agkapi kayo ka, day? Ha? Itimplahan kayo, ante. Sigurado ka ni Gabriel. Wen, ante. Tapno, makapagsarita tamulangan, ah. Saan ka na mabutang kanyak? Saan mo akabutang to istrikto nga anti ti asawam? Saanin, ante? O, kailangan kanya. Nagbaling kayong istrikto. Basta di nagbagkilan, ante. Noon mo't Uray istrikto Jak maaramid ti mangbagkalan niya. Sabay sa, agbalinak lang nga istrikto no kasapulan. Kan, saan aga puta istrikto kat kagurgura kan. Saan akas jay day Gabriel? Pasensya kayo, ante. No, kasi tigaraw ko ide. Talaga lang kami, nervyosa. Tamang ano kung ano na puto ti darayo kanya. Kan amang noong tanak ide. Saan ka makangag kanyak no nasaya at lakit ni ti aramidang? Sa anak anaungat kunak tumal. Nakitak matamayat ti istoryanyo ka ni Auntie Lagring kabayatan ti panagkapiyo, Gabriel lakay. Ay nawaw, nasayahat kami ginantilag ring ruwen na bakit? Sigurado ka de? Ruwen bakit? Nagadungarot istorya na kanya kitay. No kasta, saan ka nervyos no makitkitam ni Auntie Lagring? Saanin ay ta? Naamwa ko nga saan nakgaya makagura bakit? Kas nakunakken ka idi. Saan nga agungat ni Auntie no awan ti makagapo? No nagbalin man nga istrikto idagdat-daton ka kanyak. Dayjay ket para iti pagimbagan talakay. Agbalin lang nga istrikto ni Auntie no kasapulan. Uwan bakit? Ita, amukon. Ne, sikan samot ti paypayapayan ni Auntie Lagring lakay. Ayaw nagpasa bakit? At siguro'y paramid na. Ang mga nagpatulong amang bagkat kadagiti nakapaso asabong mo, bakit? Mapan ka nga rodon iti ayan na lakay. Tapno makapagbanding kayo mat ka ni Auntie. Tapno saan ka nga agner-nervyos no kasta kasangsangom. Ay, wow! Numaminsan, agbalin tayo nga istrikto saan agaputa kagura tayo ti may sa atao. No dikat para matlaang iti pagimbagan ti pamilya, wenno pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay wow! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Kasano nga ron ang mabunag mo dayjay no dadadaal mo't gayam ti kariton mo, Felix? Sabay ano dayjay? At dati na panunod ka pa muspusan na bakit? Repiram ti kariton mo? Saan? Anya nga ron? Ang bangak ti kariton ni Tata Melchor, bakit? Ay nawaw, imbes a repiram ti kariton mo? Nuripirik pa ilaan, sigurado ang mabayagan Ang mga ipabunag ni Mrs. Riz, iti sabali, dagiti bunagat ko ma. Naimbag ano saan nga usaran ni Tata Melchor ti kariton na? Nadakamat na kanya asaan pa yung trabaho ita bakit? Tama di ka no, tirik na na. Mabalin ko nga abangan, iti may sangal daw na dyan. Anya ti masapol mo, Felix. Ang bangak ko matikariton mo, Tata Melchor. Saan mo nga usarin ita? Saan ka day?
Wen, sanak pa yung nagtrabaho itatama ditirik na. Abangak man pa'y karo tata. Isublik to yung malam. Tikaritun mo nga eh. Nadadaan tata. Saan pa natarimaan? Abangak mo't tikariton mo tata. Saan ko buludan? Abangam, ngam itang aldaw lang ah. Wen, di ka madangagan ka di. Isublik at agos numalpas ko ti paramid ni Mrs. Reyes. Manumay ti abang na tata. Oray, 150 lang. Sige, itag ko ti abang no isublik ti kariton tata. Mabit lang nga ron. Nairwar ko ti kariton nga abangam. Tsak bakit kita ti kariton mo, Melchor Lakay? Inabangan ni Felix, tinay. Ay nawaw, apay lang nga inpahabang mo ngay. Kasanaw no saan nga agsubli dagos. Di awan to ti usaram inton bigat. Isupay ati 150 nga abang na bakit. Si Kaki di mo. When isupay, agam kasanaw no maperday. Isubli na magladagos. Kita malakay, kagatgatang laang day dya akariton. Uwang ka di bakit. Ay nawaw. Kunaklakit di, ano insubli mo na ito yung kariton, Felix? Saan pa bakit? Katlurabiin. Apay ngamin ay apakibiyaham na ita. Isublim ata ang mga nausaran mo't ni Tata Melchor inton bigat. Itad mo mo't laang ti abang na nagsaritaan nyo tapno awan ti riri. Wan, madamdaman daw. Apay ang madamdama pa'y laang. Inton ko. Malipatam tumanan. Ngulan, napana ko. Ibayad di abang na ngay. Ada di tuyo. Iton mo abuo. Di mo ibaga alukwam jay lakay. Nalakala ang ti 150 asingir na kan ka. Tata, isubli kong ti kariton mo. Agyaman aklaw na tata ha. Di ngay bayad ti abang ang nagsaritaan sa Felix. Mabaling ka di nga inton sumarunulatan nga itag ko tata. Ay nawaw, apay ngay. At na ngamin ti emergency anang usarak iti kwartak tata. Sige. Awam marami na, mawampay ti kwartam. Ay na, agyaman aklaw na tata ha. Di ka madanagan ka di. Taitag ko ti nagsaritaan ta nga abang. Ay, apay akastoy tinagbanagan ti kariton mo, Melchor Lakay. Apay ka di sinay bakit? Kitaam ti pilid na anay, Ha? naperdi matan. Na, huwag agpaisaw. Sigurado ani Felix ti nakadadaal iti dayta. Sinobraan na siguro ti inkargana. Si Kamat, apay adi mo kinita idiin sublina. Rabi nga, may nga insubli na bakit? Nagsip nga ito makita di. Ay nawaw, aggastos ka manan. Saan na pa'y abinayagan kindi at 150 nga abang? Dinadaal na pa'y tikaritong ko. Anya ti kunam lakay? Saan pa'y abinayadan ni Felix ti abang na? Ay, kuha bakit? Ti kunam kanyak idirabi katintadnan. Pasensya kang bakit nagulbura mo tayo. Amo ngamin nga agong kano maamwam asaan ko pa'y anasingin. At nakano ngamin ti emergency anang usaran na ito kwartana. Anya kalakit di mo't den lakay. Agulbod ka pa yan kanyak. Ada ka di ti asawam, nena. Saan pa'y anak kaawid ni Felix na natinay? Napanakikumboy. Ada ko man napatag nga ibagakken kwa na. Anya day tanana? Napirdi nga men ti pilit ti kariton a binulod na ni Tata Melchor. Sana pa'y nga intad ti abang ang nagsaritaan da. Inbilin ko matkan kwa na abayadan na nana. San pa'y kano ang nakabayad kuna ni Tata Melchor? Kasaritak to ni Felix inton agawid nana. No maipapan iti kariton a dinadaal na, ibagak amang tat iti pagpatarimaan ni Tata Melchor. Ay, huwin man tanay. Parikot may no anya manan ti usaran ni Tata Melchor no adda ti ipakumboy ti suki na. Mayat ti kumboy ita bakit? Nasaya at tapno adda ibayad mo iti kariton ni Tata Melchor a dinadaal mo. Karitong, Di ka man agar-aramid si ka Felix. si Good Day Jay bakit? Ay nawaw! Saan nga umay ni Nana Tinay na awan parikot?
Mapan ka ijay ayanda, itamot laang. Itan niya kumaga po. Agraman ti abang ti kariton a binulod mo, di mo pa'y gayang binayadan? Itig kunto Ay talaga nga ulbud ka. Mapan ka iti ayanda na natinay, itamot lang. At daman sa lutsudak, kumari. Nakitam ka di, no puno ang nadadaal ti kariton ni Tata Melchor, idi binulod ni lakay ko. Sigurado nga idi sangwanan ti balayo tinangidalanan na. Mayat ba ti kariton, idiin labas na mare. Nagis-istorya kami pay. Iso anak kitak di kariton. Apay ka di aya mare. Wan ata ko na ni Nana Tinay ang dinadaal ka no ni Felix. Ngam ni Felix, ilibak naman. Ay nawaw, nalabit nga gululbod nila kay mo. Ay abmong ka di mare. Tay suki ni Tata Melchor di tamyanan, ag-agawon nila kay mo. Kasano mag-agawan na, Mari Viola? Iso ti istorya ni Freda mare. Tay kanayon nga agpakumboy ka ni Tata Melchor. Anya? Na istorya na kanyak, idi may dito'y balay mare. Amom na niya ti inistorya nila kay mo kankwana. Lakay kano ni Tata Melchor. Dinan ka ba ulan ti agkumboy. Isuan nila kay mo kanulat tanti i-text da no adda ipabunag da mare. Ay, nawaw! Apay adagawid ka adagos, Melchor lakay. Awanan ti ipakumboy na kanyak tinay bakit. Ay nawaw, dagiti sukim ngay. Nilang Freda at taga-amyanan tinagpakumboy kanya bakit. Tinagduma asukik, awanan. Awanan. Anya di kayat mo asawan, Melchor. Awanan bakit? Inagawan dahil ta Felix. Anya, San lang at ikaritong ko ti pinardi na. Agraman ti kakaisuna pagbibiyagan ta. Huh? talaga nga awan ba inday dya tao. Awan. Sana pa'y anabayadan dagiti rumbang abayadan na. Ay ta, agawan naman ang dagiti customer mau. Naragsak ka dito kastangar aramidam si ka Felix. Ay nawaw, anya man nila ti basol ko king kanina bakit? Di ka man aging didi nga awan amom si ka. Anya man ang tiiso ayan. Apay mat adad-dadaulam ni Tata Melchor kadagiti suki na. Koreksyon lang baka. Saan ko apir-pirgin Tata Melchor kadagiti suki na? Basol ko ayan. No sakti kayat da pagpakumbuyan. Uray lakay ni Tata Melchor, kabaalan na pa'y mo, ti mangiduron iti kariton na. Aywan, malagip ko. Napan mo ka di kinita ti kariton na adinadaal mo. Saan pa'y bakit? Busy ak. Ul-ul-budam di lakay? Saan mo? Bakit? Talaga lang nga busy ak. Di mo ka di makita nga imado ti sukik ita. Sa anak to pa yan ang makapag-ina na. Busy gayam ha? Kumusta kayon, Tata Melchor? Nasayaat mo ilata, Viola. Inagaw ka numat ni Felix dagiti sigod nga agpapakumboy kada kayo, Tata. Huwag nga raw, nilangan Freda di tamyan ng tinabate. Ay, talaga naglaing day dyan agaramid iti istorya para laang iti kwarta, Tata. Siyaki din tinawanan iti suki. Ngam awan ti maramidan tayo na talaga piman alakayin na tao. Wen ngam saan mo't anasayaat, amapan na kayo dadaulan, Tata. Kabaulan nyo pa'y mo't timangidoron iti kariton nyo. No maripirto ti karitong kwa tinadahal na Felix. Ila ako kon. Agsapulak langin iti sa bali at trabaho. No kasta, sana pa'y gayam abinayadan, ti dinadaal na, Tata. Huwag nga raw. Agraman abang ang nagsaritaan may awampay. Idi pa'y napalabas alawas day Tata. Huh? Nagrigad na kasarsarita, Viola. Ibagak tuman ka ni Marinena. Amangan no inulbudan manan nila kay na. Ay sikamat gayam ti lumabas iti paraangan mi mare. Wan mare, mapaanak man di tayan na Tata Melchor. Mapan ko man bayadan ti dinadaal ni lakay ko a kariton da. Ay, nasaya at mata nalagip na mare. Imay ni Tata Melchor idi kalman. Kat nadakamat na saan pa'y anabayadan mare. Ay, siya akong di nagdesisyon, mare. Anya?
Kinisaya ko na ti kwarta nga iduldulin na. Ang mga no makaungat matken ka no maamuan na, mare. Uray agungat, awan maaramidan na kumare. Sa bagay, kabutag na kamat ti asawa, mare. Aywan mare, padasan nak akalabanan. Agtugaw ka pa, nena. Agyaman ak nana. Imayak, taumay ko ito ti abang ti kariton ni Tata Melchor abinulod nila kay ko ide. Agraman ti pagpa-repair na iti pilid a nadadaal. Itad kumatlaangan nana. Ay, nawaw. Sobra ba ti kwarta ngayaw awat mo, nena? Awatan nyo nana. Tapno mapatarimaan nyo ti kariton nyo. Iti kasta, kat saanan amarigatan ni Tata Melchor a makikumboy. Ay na, agyaman naklaunay kan ka, Kinapudno na. Plano may ti mangila ko iti dayjay akariton. Apay nana. Manmanumat lang ang tisuki ni tatam. Wan ata inagaw mat ni Felix ngamen. Pudno mat piman din ako na ti asawam. Lakayan ni tatam Amelchor. Wan ang kabaulan na pay mo ti mangidoron iti kariton nana. Talaga laang kit di adakas ti ugali dayjay a Felix nana. Di kayat na siguro kat suki na amin. Naragsak ka ka di ti kastangar aramidem Felix. Awalan ti customer ni Tata Melchor. Gaputa inagaw mo mat aminan. Pangasim di naksermonan ta nabambanluga ka nagbunag na Adupet isang ko nabunag. Kat? Sakpay lang tong ungtan lagi ta asukin ni Tata Melchor. Ti panagkunata siguro ako. Isuda lang ti customer ko. Di kita makauawa mo kita. Naperdi di man ang ti karitong ko bakit. Ay, sinubraham siguro ti inkargam Apay nga nga inagawam jay lakay. Anya nga ita. Di mo magkayam kabaulan abunagan amin. Agraman ti kariton mo, nag-surrender mo tan. Sika ka di tinagkisay ti kwarta nga induling ko. One. Ay nakusaram may. Kat, inbayad ko kada Tata Melchor. Anya. Kasano kat di ka mat makalagip. Siya kung tinangtad Sobra mo tinted mo. Panunutom ti manong nga aldaw asaan ang nakapagtrabaho ni Tata Melchor. Panunutom ti manong nga aldaw nga inananusan na nga inusar tinapirdi akariton na. Anya ka laki di mo ito bakit? Kasaladi ka mo, pampanuno man. Ay, di nakman bugka-bugkawan na kasta Felix Suray, bakit? Suray. Itapay man ang nakataltal na kasi ka Felix. Apay aya. Magsakit ti pagbakik. Ay nawa. Kasanumat ngamen, kat managing bubukod ka. Di kayat mo, kat sukim amin at at tao di ti barangay tayo. Agraman lakay, agawang pay. Bakit? Ilutin na man Ay, saan nga ilot ti agas ti nasakit abagbagim? Nya nga rod nga Di mo ngamin bukudan ti pagsayatan Ibingayam ti padam a tao. Ha? Ibingayam ni Tata Melchor. Dinadaal mo lang nga rodon ti kariton na, agawang pa nagiti customer na. Di ka di makonkonsensya, ha? Ay, nati masapol mo, Felix. Tata, umay ko kumasalud-sudan no awan ti aramidin niyo. Apay ko ma. Mapanta ko makikumboy, tata, no natarimaan ti kariton niyo Awanan ti karitong kaw. Inlakaw, tawang mo tin pangusarap. At damat ti kariton ko, tata. Ipatarimaan ko lang ta isutaramatan ta niya. Saanan, nakababayin making ka. Anya ko nga ti pagbainan niyo, tata. Kaya't ko ti makabawi kata kayo. Amo kadakas ti naaramidak iti kalabas, tata ha. Sa kapila ko ma, ta ikandak iti gundaway ang makabawi kata kayo. Limabas magda Felix kan Tata Melchor iti paraangan mi itay marinena. Napanda nakikumboy, mare. Uwan nga rod, mare. Nakitak amayat ti kakatawan na mangidurduron iti kariton itay. Nagmayat man akitaan no kasjay da, mare. Ay, nakonsensya mo't lang kadag iti dakas nga aramid na, mare. No kasta ka na yun nila kay mo, mayat siguro, mare. Amom ka di, mare.
In pa-repair na pa'y ti kariton na. Tapno adda ka no ti aramatan da kini Tata Melchor. Talaga nagbalbaliwan nila kay mo, Marinena. Sapay la kumaa, tatuloy-tuloy matanday ta. Agawid tan, Tata Melchor. Rumabiimot tan. Ituloy tan to tagbuna, gintong bigat. Nagasindak to pa rin ni Jay Balay Felix. Una, Tata. Ibati tati ka rito nito. Tama usar tumilangin ton bigat. Kung gayam, magtitibi ngayon, Tata. Ay nawaw, sobra sama dati barok. Saan, Tata? Sakto lang. Rumbang lang ang pagbingayan ta. Ngabi, agpatatamat ang nagtrabaho. Ay nawaw, ang iyaman naklaunay, abarok. Ay na, may katangak mo ilaan ni Nadam at Tina itigatas na. Nakaisang kapot anagawid lakay. Kastugang tirik na. No awan ti maagrabyado ka tao, bakit? Kat, anya nga iti marikrik nam. Nagilag ang tirik na. Kinkasla sa anak napanog unay. Nasaya at ano kasta? Ay na, among ka di bakit? Kabayatan ti panangiduron mikin ni Tata Melchor iti kariton ko. Kit kastaw ni tiragsak ko bakit? Tsak amo no abay. Kasta amat lang tinakuna ni Mari Viola kanya. Mayat ka no ti kakatawaan nyo kini Tata Melchor idilim mabas kayo iti paraangan da. Itultuloy mo ti kasta lakay. Tumulong ka iti padam a tao aginggat kabaalam. Ay, nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao. Tulungam kit di ida. Takasken ka at kasapulan damat iti kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Rumarang itatarsay. Ay nawaw, sa di naman ang tipapa ng Federico. Di mo ibagaday ta makikarera ti Aramida mitangal daw. Iso nga ron mo ti pagragsakak bakit? Day taman, agpasikat ka dagiti tattao ti Aramida mi jay. Saan bakit? Oho, amok daytan nga istalyo. Namin ano abinagaanda kayo ni Kapitana adi kay makikarera iti kalsada ta delikado ngam nagtangken ti ulo yo. Ay na bakit manu atawanan nga agkarkarera kami? Awan pa mo tinaksidente. Ay, pangaasiyo ha. Saan aga po taawan ni Kapitan ken busy dagiti tanod ket aramidan yu manan ti kayat yo. Saan ana aramid day ta kalsada tapno pagkariraan yo nga da motor na. Basta, mapanak lang ta bakit? Ay, talaga nga awan denggan yu asaw. Andi akalakit di mo't ayatarseng. Apay mo't aparitam nila kay mo ang makikarera. Kat ambumbot nga expert di anak ka no maipapan iti motor-motor. Delikado nga rod nanang. Ay nawaw, kas na kunak itay. Expert ni Federico nga anak ko. Amo na ti aramidin na.
Kanunungan yu man ngaminan ti aramid ti anak yu, nanang. Saan akasta? Ti kanyak laeng, di mo kumaparita nila kay mo, saan adakas ti agenjoy? Inrugida manunday ta ang motor-motor, kumare? Ay na, makatitilang nga rod, mariitis. Karera siguro manunday ta niya. Uray la tumayab dagiti nakamotor a lumablabas. Ay, may isa dita ti asawak, mare. May samat day dyan nga awan ti denggan na asaong. Pagpalinan da pa'y nakareraan ti kalsada, kumare. Awan nga min tinagbantay, tabisi ni Kapitan, kandag iti tanod na. Iso agun dawayan damanan. Naglawa a karatula ti nakapaskil iti igid ti kalsada, kumare. Ngam di damat makaawat dagiti atat tao. Iso dakit diti mapanbanbantayan ang dagiti tanod. Ustumatan kumadya talo, upat, 5 anabagaan da, mare. Lalakay damatan. Ay, pud nila unay, kumare. Ado ti mas importante anasken nga aramidan dagiti opisyales. Saan lang ano tamang bantay ka dagiti nagtatangken ti ulo ti trabaho da? So dakit din ti papapanan ti budget ti barangay? Ay, naku nampay, mariitis. Mas daawak mat iti katugangak. Tadi na kayat aparitak ti anak na amakikarera. Ay, nawaw! Bayam ako, mare! Tamakita ah! Asilo di kas istorya mitay-ites, anak ko. Di ko maritarsing tatang. Napagsaritaan nila ang dagiti limabas ang motor. Nagpapartag da nga raw. Oral at tumayab da di ta kalsada. Karera manan siguro tatang. Makatitilang da. At nga ta sinag-report kin kapitan, anak ko. Kat no busy da kapitan kan dagiti tanod na ije barangay hall tatang. Iso may lagayam Isuari mo man ang dagiti pasikat ang nagtatangken ti ulo da. Ginundawayan da abisi dagiti opisyalis ije barangay. Delikado na dati maaksidentay. Saan tayo mat ang mapabasol dagiti opisyales? Tanamin ano a binagaan da dagita at tao? Saan mat ang mabaling nga isulatan ti as-asikasun dagiti opisyalis iti barangay? Isu dakit din ti kanayon ang mabanbantayan? Awanan kasano ngayon ti nagduma at trabaho da? Agkapi ka, Federico, anak ko. Adya man naklaw na nanang. Kumusta nga iti karera yo? Ay, nangabakak manin, anak. Ay, di ada man ang kwartam. Ada. Mabilay, tayo pabuyak ka na kayo ti video, anak. Ada pa'y gayang tinag-video, anak ko. Ay, nawa. Ada, anak. Oo. Buyag, no kasanok kalaing nga agmotor ti anak mo, nanang. Na, kita akman? Mm. Ay, nawaw. Kasla ka matumay tayab, anak ko. Among katinanang. Siyak, ti kalalaingan ka na kami. Isu abili, baklaunay gan ka, anak ko. Ay, nawaw. Nagsubli ka mat maritarsing. Ay, nagsakit nga rod tilapayag ko iti saritaan dagiti agina, mariitis. Anya ti saritaan da, ay, mare? Anya kumapay nga, mare. Day ta karera iti motor Isu siguro ang nagtangkan ti ulo nila kay mo. Takanunungan ni nanang na. Ay, nangamong matan ni nanang No adaman dakas mapasamak iti dayja a Federico. Saan asyak ti pabasulan na. Tasipod pa'y idi. Di na kayat aparita kuno bagbagaak ti anak na. Isuntumot lang, di agsangit no kwa, kumari. Narigat no saan ang mabagbagan ti anak. Dumakkal ti ulo da. Adamatan ka ni Federico, amare. Saanan nga ubing ti asawa. Talaga asakit ti ulo na gitang agmot-motor. Apay ka di kagawad. Adada ka numanan ijay laod. Ijay matan ti pagkarkariraan da kagawad. Wen, nagreklamon dagiti tagalaod a makatitilang kano. Ay na, uray di na minsan nga aldaw kagawad. Ado dagiti lumablabas anak ka motor iti paraangan mi. Namin ano matan anabagbagaan dagita. Nga magkaslaawan manak nakam da. Kasla di da mabutan nga maaksidente. Kasano kat imo na ti kinapasikat da. Naglalawa dagiti karatula anak kapaskil iti igid ti kalsada. Nga magkaslaawan latta kadakwada.
Siyempre, awan dagiti tanod nga agbanbantay. Wen, adada ija barangay hall. Ado pa iti mas importante anasken nga aramiden dagiti tanod tayo, itis. Saan laeng nga agbantay kadagiti addaan motor a nagtatangken ti ulo na. Daytamot lang ti kanayon ko nga ibaga kagawan. Saanan nga opisyalis ti barangay ti parikot. No dikat, dagiti tattawa di na ammo ti agtungpal iti pagganurutan ti ayan ti parikot kagawan. Mano nga oras yun at ijerwer atatang? Itay pa alas 12 nga orayin kayo. Na-traffic kami nga ron, itay sa anak ko. Traffic? Ado man yung timotor, apasalasali iti kalsada. Ay nawaw! Talaga amat dagita ah. Isupay kindi nga mailis-lis yan. Agbutang dagiti drivers no kasta tatang. Oray ti driver, ti pa nagluganan may. Mabuting may ta nagpaparatag dagiti motor. Oray lang tumayab da dita kalsada. Dayta nga rod tatang. No mailaw angkot masagid da, di kaasi dagiti jeepney drivers a mairaman no bilang laang. Agripod da ka naman ni barangay hall, anak ko. Uray mano a report tatang, no awan ti ganda, awan tumot laang. Abay akas na ti panagkitab kanyak, sika, tarseng. Ay ikwa nanang. Agpudno ka man? Nasakit ka di tinakam mo? Gaputa pinalubusak ni Federico nga agmotor? Dayta nga minin makikarkarera ti ubraan na nanang. Isugarod matiragragsak na. Ay nawaw. Di ka kadi agbalin a kontrabida si Katarsing. Doon nabuyam laang dagiti stance ni Federico. Talaga bumilib ka mo, iti asawam. Delikado ti kasjay nanang. Nang runa kat kalsada dayjay. Ang mga no adda may raman nga inosente no bilang mantag kamalida. Dayta ka ti jakayat kan Katarsing. Saan ka supportive nga asawa? Anya? Talaga asaan kami nga okay iti katugangak, Mari Itis. Anya man ang tinsawang ti katugangam ayamare. Sa anak kano a supportive nga asawa, taparitak ti panakikarira ni Federico nga anak na, Mare. Ay nawaw. Paritam yung para mo't iti pagsayaatan na mare. Dayta ti saan a mapresyar ni nanang. At dan samag man ang tinag-report iti barangay hall kumare. Pasalsalida kano dita kalsada dagiti agkarkarera iti kalman kuna ni tatang. Siguro da man na nakaslakko kwa dati kalsada no kasta, Mare. Ay, pudno la unay mare. Uray dagiti opisyales. Maumadamatan ka dagiti kalugaran tayo a mahilig iti karera. Di dan samot maawatan ti ko na tayo at delikado, Mare. Wan ta ipagarup da analaing dala unay mare. Mabalin ka di ang makasarita ka, Federico. May papanitan niya kagawad. At daimbay nag-report iti barangay hall di na minsan. Nagkarera kayo kanumanan iti kalsada. Adda ka diti parikot kagawad. Amumi met ti aglisay, nukas nga adda ti lumama sa lugan. Wan angam delikado. Sapay nagpapartak kayo nga agpataray iti motor. Ay nawaw. Amumi met ar aramidin may kagawad. Pangaasiyo ta dumngag kayo. Uston ti karera ta delikado. Ibagam ka dagiti kakadwam, ta isardeng yon day ta nga aramidyo. Narigat no adda may raman nga inosente. Nangag mo ka ditibilin ni kagawad, Federico Lakay? Patpatsin yung malagit ang opisyalis, Tarsin. Ay nawa, talaga ka di nga awan denggan niyo asaw? Adda ti karera may bakit. Isumarin ti papanak. Ay nawaw, Di naklapdan, tawred di mo kaya, mapanaklat ta. Ninanang tupay, kanayo nakapalubusan. sige, mapan ka. Aramidam no anya ti kayat mo. Ngam no maaksidente ka, makaammo ka matan, Federico. Nakita kalimabas nila kayo mo itay kumare Nakamotor manan. Wen tada ka no karera da ita.
Manan? Ingal daw samantan kumare. Imay ni kagawad Dori ije balay idi kalman. Kat naku na nga isardeng danday ta karera. Ngam natangken ti ulo nila kay kumare. Adda umaw awagan ka kumare. Asino ngay day ka? Nila kay kumat mare. Kat sungbatan mo apay adi mo sungbatan ngay. Bayam, amangan no adamanin pangibaunan na kanya. Sa bagay. Ninanang ate awagan na. Naimbaglaan nga ang tanagawid ka, Tarseng. Tapay ka dinanang. Ni Federico. Ada ka no ija ospital. Ay nawaw. Anyat na pasamak nanang. Na-aksidente ka no, kabayatan ti panagmotor na. Anya? Mala, kadwaan nak tamabantay ija ospital. Sige nanang. Mabiit la ang tagpalasa. Anyat na pasamak ka, Federico, anak ko. Nasagib ko ti padak anak ka motor na. Diyan natan siya. Iso nagdiretso ak ete kanal. Kasano ngayon nagitisakam? Under observation na lang. Naimbaglaan ta nagitisakam tinadonor. Saan kat aday ta ulom, anak ko? Day sa nga ron na. Basol nagiti opisyalis ti barangay day ta, anak ko. Nay, di mo ipabasol iti sabali tinapasamak ka ni Federico nanang. Kat pudno mat. Asino pa'y kumati mapabasol? Dagiti opisyalis tayo ngawan ti aramiden da. No apay nga may nga awan ti agbantay iti kalsada. At damat idipiman nanang. Namin ano pa'y anabagbagaan dagita nga agkarkarera asar dengan dan. Ngam anya ti araramiden da. Itsambada ti agkarera no awan dagiti agbambantay. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Adala ta ti basol dagiti opisyalis, Tarseng. Adda ti kamali iti kanal a project da. Iso ang nagdiretso ijay ni Federico. No kumaresponsable dagiti opisyales. Saan kumaan na pasamak ti kastoy kan ka, Federico, anak ko? Makapasuro nga ron na. Maka-aksidente mati panpanakil na project da kanal. Kinupit na siguro ti budget. No tinarimaan na kumaan na sayaan. Di saan ka kumaan na ikanal, anak ko? O nga ron na. Sa nakit din na makapagtrabaho. Bayam, agreklamo akto iti barangay hall. Saan na nasaya ti kastangan aramidan dagita nga opisyales. Sumuro na na. Tayo ipakita kadakwada ti sakak ka na doon. Nga po iti kanal a project da ka na. Pudno ka di tinadamag ko, kumare. Nadonor ka no matisaka nila kayo mo. Ay pudno mare. Na-discharge matlangan. Ngam saan ang makapagnaan na saya at tasaan pa'y anaimbag dagiti saka na mare. Naimbag atasaka laang, kumare. Saan niya ulo? Ay naku nampay mare. Nasagid na kanutipada na matlang agmut-motor. Naimbag ko nama tasaan anakaro ti donor anasagrap da adwa. Siguro, dagiti opisyalis man ang ti mapabasol. Isudakit di ati pagpabasulan da kaninanang mare. Ay na, ipasa da pa'y laang iti sabali ure naglawag abasol da. No makaungat ni kapitan tapag multaon na ida. Nangamong damat ta na mare. Isu nga mayak ditoy, tanwadak ijay balay. Basol dagiti opisyales. Kun kunati katugangak mare. Oh, sa dino ti papanan niyo kanina ng Federico. Mapang kami di barangay hall bakit? Ay nawaw, apa ijay? Mapang kami agreklamo Ay nawaw, da kayo pa'y ti adaganas ng agreklamo? No kumasan nakas jeti disenyo ti kanal a project da. Sana kumaan na aksidente. Na, ti pa'y kanal ti makagapo? Kuti suman. Day ta karera ti makagapo, Federico. Napartak kayo kat nga pataray ti motor Ti kanal nga ron ti makagapo no apay anaduro ti sakak bakit? No saan ka anapan nakikarera? Saan anadunor ta sakam?
Adda ti video amang ipanagnak anapartak ti panagpataray mo iti motor iti dayjay nga aldaw. San man akong kumpurmila dito ti pagpabasulan nyo? Aklunan nyo nga min anatangken ti ulo yo iso anapasamak ti kasta. Ay, adi, Kapitan, kagawad. Awan ni Kapitan, kabsat. Ada ka di masapul yo? Imay kami, takayat ko nga ipakita ka na kayo, tinapasamak iti anak ko. Gapo iti kanal a project yo. Kanal a project me? Gapo iti kanal a project na donor ti saka ni Federico nga anak ko. Kas makita mo't. Wen, kagawad. Dakkel ti gastos me. Kung saan ako na makapagtrabaho. Amangan met no na alam dayta, iti kakakarera yo iti motor. Kan may sapay. Apay nga men, adi kay mangibaon iti tanod nga agbantay ijay kalsada. Awanan Saan ang makatrabaho ti anak ko iti mano abulan? Ay nakabsat. Pangaasiyo ta saan ada kami ti pabasulan yo. Adda dagiti tanod nga agbabantay. Ngamno kasta nga awanda. Apo, agkarira manen dagiti nagtatangken ti ulo na. Kan maysan. Adamot ingkargami akaratula asaan apang karera ti kalsada ti barangay. Kastoy nga rudan. Awan ti aksyon nga aramiden yaw. Anya ti kayat tiyo nga aramiden mi kabsat. Mangted ti barangay iti financial assistance, uray basol met ti anak yo no apay anapasamak ti kastaken kuana. Pangaasi yo kabsat, di yo pabasulan ti barangay iti kinatangken ti ulo ti anak yo. Ta saan kami anagkurang anang bagbaga kada kayo. No adda ni Kapitan, sigurado akas tamat lang ti bagana kada kayo. Aniya? Pasensya kayon kabsat. Ngambasol yung matlaang no apay akasta tinapasamak ka ni Federico. Motor pa mor, karera pa mor. No adda ti baga dagiti opisyales, agpatangken kayo. Inton adda dakas ang mapasamak kada kayo, uray basolyo, ipasayo kadagiti opisyales ti barangay. Makaparurod ti kasta nga ugali yo. Agtungpal tayo iti paganurutan ti barangay. Tapno mailisi tayo iti aksidente. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadrayaw kan liwliwa ada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nating manain. Di ka man agreklamo si Kadino. Noan niya ti adda, ano san? Makaumati natin nga kanayon, mersi ba kayo? Anya kumapay ti pagpilian tayo. Kat isulaan nga rod ti adda lakay. Mapanang lang gumatang iti karon iti babaw. Taisot iluto masidan tayo. Ay na, Dino. Narigan no dumakkel ti utang tayo iti tersena. Sigakit di mo bakit? Saan ko nga utangin? Bayadak Pangalaam kumamot nga iti kwartam. Kada ti kwartak bakit? Saan ka maawanan ita? Nangalaam iti kwartam, ha? Siyempre, ada ti racket ko. Ijay?
Basta jay di mo salud-sudan no sa dino. Muarkan sama manan, di no anak kau. Una nang, mapanak ita yan ni Claro. Anya tiara midem iti ayan ti ka anak am anak kau. Agsyat kami marin narang. Na, kano kaano lang idinagsyat kayaw. Di ka madanangan narang. Tadati pagbayad ko. Saan ko nga iutang tinagan nyo iti Teresina? Urayang pa'y di baka mo atag pakada kakengkwana. Sa saan? Rumabiin. Da kayo lang ti makamo ang mga ibagakin ni Mercy. Ta ibatik ti cellphone ko. At akadipay tila akong nga arak maribasya. Ay nawaw, arak manan ti umay mo ibaga si kadinaw. At ati pagbayad ko mare. Uray adda pagbayad mo, agkontrol ka latta kuma. Di mo pa'y kaya ta makalako ka mare. Madamag ko man pari dino. Pangalalam iti kwarta maya. Secret mare. Secret. Kinapuno na mare. At dati rakit ko. Iso asa anak amaawanan iti kwarta. Anyawat day ta arakit pare. Trabaho mare. Iruwal mo kayo di mataarak. Gatangag tali. Rumabein maay. Big time kayo ta, Uncle Dino. Kasanungot ana ibagam de kasta, klaro, kanakan. Wala. Tanakagkatang kayo tinaimas sa pulutan, Uncle. Kapala kung di kumatang, itinaimas sa pulutan, kanakan. Pangal-ala mo di kwarta manggal. Kaya't mo ama-amuan sa dino. At dati rakit ko, kanakan. Anya mo tarakit day tanggal? No kaya't mo, isurot ka. Legal mo lang day tanggal? Ayaw na, legal kanakan. Saan ka pa'y amabanog ijay? Kinsigurado nga dati mabigay mo. Hey, kano nga rin mapantanggal? Inton Martes, tapaibusan ti kwarta kanakan. Adino nanang. Sa dino tinapanan na. Iti ayad ni Claro akaanakan na amar si anak kau. Abay ka na ijay nanang. Agsyat damanan na. No nangalaan na nga tamanan iti kwarta agas-gastusan na Di na mangaron ibaga anak kau. Adda ka no ti raket na. Ngam di namat kayat nga ibaga. Amangan kunak no daakas matan day tarakit la. Ay, padasan na ananang. Adala ang ti maduktalak akalukwan nga aramidan ti alakyo. Talaga ang pagtalawag nanang. Ay uray siyak matamar say. Datayo pa'y kit day di babain na. Naimbag arabiin kumare. Anya ti umay mo gatangan, Mari Marcey. Gumatalak man iti may sa kilo nga asukar kumare no adda Ay adda pa'y Mare. Ay gayam Mare. Ado ti kwarta nila kay mo ita Mare. Wan at adda ka no ti raket na kumare. Abangan mo't no illegal Mare. Jack amo kumare tadi namat kahit nga ibaga. Sigurado na lang ang alegal ti raket nga ibagbaga na. Tano saan? Talaga ang makaraman kanya kumare. Abay akas na di kawas mo si Kadino. Naka-low sleeve, kan naka-slacks ka man. At dati rakit ko ita bakit? Ijay? Di talaeng. Ang mga numarabyan ang agawid ita. Abay ang nagdakal ti bag mo? Ay nawaw. Gamit ko mo iti trabaho ka si bakit? Si kagid di mo. Kitaak man? Asaan? Kay simpak lang itay. Ang mga numagulo man eh. Anya? Alala, agrubuat akon. Tama nga numaladawak. Sayang ti oras. Anya taramidan tayo, tidak ito yung paradahan, Uncle. Gamam na ito sobre kalaraw, kanakan. Ay no, anong talaga kita, Uncle? Iwaras na ti sobre, takargaan na iti kwarta. Hehe, awan ti pagdanagam, tasaan datang amulitoy. Anya? Basta ramidan lang talo niya ti bagbaga kanakan, ha? Ay, daras ta makaurnong, nuwas to'y taramidan ta. Uncle, kasano na takalugaran tayong aglugan, kat maira na amakita data dito'y.
Saan daw mapasamak na itakanan? Ngayon, ang layo mo ito nito paradaan. Saan na tang amaw na kitita tao nito eh. Makitkitang natabas. Dala. Ano ti pasahero? Sumrekta ka na ako sa taisupay ti kwarta ang makulit tata. Dahil ito'y tibingay mo, klaro, kalakan. Ay na, agyaman na kang kalino. Ay, takal mo ang gayang tinakulit tata kwarta. Ay nawaw, kunak tumad ka. Idulin mo pa ilang na ito subrikin Biblia. Hanggang, habi nga siya. Una ata mga numakita ni Auntie Mamir sino iyawin ko. Anya? Awata mo, nagkatuga nga. Tapno addaman ng timaw sa rin ton sumarunong. Hehehe. Di ka na kung iba kang kakalakanan. Nuwag sa lutsod ng Tim Amerse. Uno asino pa dita. Di mo ibagbagan o sa dino ti papananda. Tapno awan ti kakumpetensya tawag. Sa dino tinagapuan nyo ka ni Uncle mo adino idi kalman, klaro. At dati rakit men, tibasya. Api ka di. Ijay? San ang mabaling nga ibagantin? Ay nawang. Ada ayamat kasta. Sekreto mi lang dahil ka ng Auntie. Amakan ngamin no, maamuan nyo, katuladan nyo. At dantukit di kalaban mi na. Ah. Ay saan matkit dia kasta, klaro. Basta saan ang mabaling nga ibagak kada kayo, Auntie. Lakwan na mangkit di soft drinks. Ang legal matlaang ka di ti trabaho yo, klaro. Huwag Auntie. Di mo makita ti kawis na Uncle Dino. Naka-formal attire ko naman. Anya? Nakitak man anag kuyog da dino ken kaanakan na aklaro idi na minsan nga aldaw, Mari Merce. No kasta, ni klaro gayam ti kadwa na iti racket nga ibagbagana kumare. Ay, nalapit akas tamare. Nagmayat ti kawus da idi nakitak ida. Kasla pang opisina mo, Mare. Ay nawaw, anya kumatiam mo ni Dino. No maipapan iti opisina aday ta kumare. Ay, saan tayo lang nga mo, Mare? Ang mga no adamot saan tayo nga amo at talento ti asawam. Ay, wan gayam. Awan ka di ti aramida minton Sabado, Mare. Awan magkiti ah. Nalpasan ti trabaho mi ija ayanda Mari Feli. Apay kumare. At dati ipaaramid mo? Sika kumapay lang ti pangitalkak iti tersenak, Mare. Makalawas ngamin nga wanak ditoy. Sayang mat no saan amay lukat ti tersena. O sige. Siya klaangan ti tangda ng magbantay kumare. Sana bale tawan pa'y mo ti pagtrabakwak ita. Naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan, kaanakan. Anda ka diti baga man, Ti Mercy? Adala ang tiket ko ang maamuan, klaro. Ay nawo, anya day tanti. Anya ti racket yo kini Uncle mo adino, ha? Sa dino ti papapanan nyo. Nakita na kayo ni Antim Basha ang naka-formal attire idi na minsan. Ay, kuhan di. Ibagam tipod no? Jack kayat nga ululbudan na ka? Disente ti trabaho mi, Auntie. Anya nga roday ta ko na? Ay nawo, daw magkatawag mo data. San ang mapaling nga ibagak ka, Auntie? Sa paybilin ng uncle ko, sekreto mi lang ti rakit mi. Oh, napauli mo ka, klaro. At da ka di ilim-limad yo kini uncle mo, ah? Ah? Awan mo, Auntie Mercy. Anya kumamit, ilimit mo kin uncle ko no bilang laang. Anya di ko nam itayin di, no? Ay nawaw, ulitan mo, Mercy bakit? Asino ti kaduam iti racket mo ita? Gini klaro akanakan ta alata. Tapno amunan dar aramidan na. Anya araket dayta aya. Idi pa'y asal saludsuda. Ngam di yung mag-ibaga no anya dayta. Sikreto mi nga rod. Apay adiyo kahit nga ibaga. At dan sakit ti tilim-limad yo ah. Ay, awan legal tiraket mi kinidino akanakan ta bakit? Siguraduan nyo laang. Tanakita na kayo ni Mari Basyang idi na minsan. Naka-formal attire kayo kano. Kasla kayo mga opisina. Gawin mo ngamin bakit? Hey, agro-pro pa kami amang opisina itiraket may. Sige ngay, sa dino tayo papanang bakit? Iti ayan ni Mari Basya.
Bantayak ti tersena na. Ay, agrubwat ka mo bakit anya orasan ni? Adda akon kumare. Pasensya kan ha? Medyo naladawak. Kinasaritak namin ti asawak may papan iti racket na. Imbaga na ka din no, anya, mare. Saan pa nga kumare? Ay, pasensya ka manin. First date ita, ngam naladawak pa'y laay. Okay lang, mare. Awan pa'y matkit di ati customer. Agrobot ka din kumare? Wan. Sika pa lang ti makaamo iti tersena, kwan. Ada kapidita. Sika matan ti makaamo agtimpla. Wan mare, siya kung timakam mo. Ilistam ti amin ang mapaglakwan, mare. Dahito tinotbook ka pang ilistaam. Wan mare, no adangay ti umay umutang mare. Ang mga no naturad da nga umay umutang, tasyak ti ada dito tersenam. Ay, wan. No adda umay umutang, di mo ikikan, mare. Ibagam nga iso ti imbilin ko ken ka. Amok dagiti kalugaran tayo. Ang mga no ilibak danto, inton pa nagbabayad, mare. Pilyam dagiti sobre asan pa nakargaan klaro ka na. Saan nga min akinargaan ti dagduma a pasaheros tinaywaras katakwatang gal? Sana bale, makargaan tumarinday ta kanakan. Nagamit ta ka din anggal? Do around pa kanakan. So pa wala ti may nayon. Alpasan na gawid dan. Mabitla nga ranggal. Tamang irwarak iti sobre asan pa nakargaan. Kano nga'y ngagsubli ni kumarimba siya, mersi anak kao. Inton biyernes nanang. Ay kinasaya at tay supay ti maurnong mau. Wan nga rod nanang. Awan pa'y matipakitang danak ita. Kahit kumusta magay ti tersena na, ano ka di matlaan ti gumatgatang? Wan nanang. Ni Dino ngay, simangpat ka din? Ay wan, aday ti silid na anak kao, nakaturog, nababanlog ka no iti rakit da. Nasaya at ata saan ang narabyan nanang. Italaang mat anak kao. Anya ti inlutoy ang masida nanang. Madati lechon a ginatang nila kay mau. Ay nawaw. Manan. Dakil ka nung amin di komisyon na itirakit na anak ko. Hello mare. O mare, kumusta ka matandita? Nasaya at mat mare. Ado ti customer. Ay kat mayat ano kasta mare? Awan gayam. Naibuson ti lakom. Ag-purchase kanton inton agsubli ka. Ay wan mare, agsubliak di tayong ton bigat, tamayat matanda na anang kantatang ditoy. Ipawit mo man ti koleksyon mare. Wan mare. Itext konto kon ka no anya ti pagpauita. Di mo liplipatan dagiti sobre klaro, kanakan. Awan taramatan ta. Ada dito yan angkal. Ti chinilas mo nga saan mo sukatan? Saan ang mabalin ti chinilas ay angkal? Ay nawaw, naskin nga ag-formal attire ka Tap na agrupro pa ta pastor. San pa ang magganti sapatos ko angkal? Ay nawaw, saan ang mabalin Kasanong aro dapat chin dagiti pasaheros, dagiti kasabata, no kastamo iti langam kanakan. Ipabulod ko lang ang timay sa sapatos ko ken ka. Dapat isobre asan ang nakargaan ang kalino. Mabigla ang taurayin ta sumrag dagiti pasaheros iti day tabas. Kalpasan na, sumrag tamat nga agkasaba, ken agkuliktata kanakan. Tapno dakkel manan di maiyawid ta. Ay nawa, kahit kumuday ta, tadati plano agatangan angkel. Anya ti gatangan ba kanakan? Kumata kiti baro cellphone ko angkel. Manulaan ti kurang ko. Wanak tumagabingging ka kanakan. Dagos ang makaurong tanong kastoy taramidan ta. Ibaga talang ang donasyon para iti simbaan. Mangtid mo ta dagos dagiti uto-uto. Na, anya ti kunam dino? Ah, Magkulkulikta kayo iti donasyon para iti simbaan? Nan, kita man dahi ta sobre. ay, kuha mara ba siya? Anya tal aramidam dito paradaan? Ay, kastoy gayam ti rakit yu pari dino.
Jak amo a pastor kagayam pare. Pastor magayam nila kay mo, Mari Marcy. Saan Saan ang pastor ni Dino, Maribasha? No nakitak ida iti kaanakan na ija paradaan mi mare. Agkas kasabada, kan agiwarwaras da iti sobre. Anya? Wen mare, nakitak ti nakasurat iti sobre. Kat donasyon para iti simbaan. Kunana mare. Ay, naglukon dagi at tao. Usaran da tinagan ti Diyos tapno laang mang dati tao iti kwarta kadakwada. Mas daawak nga rod mare, tanakadanon da iti adayo a paradaan. Paradaan metten iti probinsya mi ti nakakitaak kadakwada mare. Klaro, banakan. Salak pa ilang agawi di balay. Dituyak pa ilang agnada. Ay no, kasano no? Sa pulan na ka na antim ang siyanggan. Sigurado ang makaungat ni antim kanyak. Amok nga impulong ni antim abasya ang nakita data iti paradaan. Sigurado tayo tanangkan. Agkumari dagi jay. Ay sus kanakan. Kasano pa yung data? Ang mga no pagtalakod na kun ni antim. Nenay, pagipadam ka nag iti badbado ni Dino, Marcy anak ka. Itunod ko iti ayan di ka anakan na nanang. Ijayan nga agnaad. Ay nawaw, apayan anak ka. Ay, day ka namang lukloko iti pada na atao ti raket da nanang. Nakita ni Maribasha ti naramid ti anak yung iti paradaan. Agkas kasabada ka no. Sa dagi warwaras iti sobre ka dagi iti pasahero. Anya, Talaga amang ibaba intay ta adino nanang. Usaran na tinagan ti Diyos para iti kalukwan na. ay na, nagloko day jay nga anak ka. Sipod pa'y iday, kanayon kon abilbili na ang aliklikan na ti agaramin iti dakas. Ngam naturid pa'y laang gayam. Gusto day tamarsay. Ikam iti pagnakban ni Dinaw. Uray siya, jak kanunungan ti kasta nga aramid na. Oh, kumpleto ti inyag ko agamit mo, sikat, Dino. Ay. Dito ikan nga agnaad. Bakit? Saan ko mamakastaan? Saan na ka din ang mapakawan? Bakit? Siyak ti ibabay mo iti kastangar aramidam ha. Kas kalag bibisin. Di mo panggapan ti agawid iti balay ha. Taamang ano anya pa iti maaramid ko kan ka. Uray ni nanang mo, nakaungot mat, idi naamuan na ti inaramid mo. Saan ko mamakastaan? Bakit? Ay na, Dino! Jak amon! Siyak pa yan ti bumain, kini Maribasha iti kastanga inaramid mo. Proud ka, nga do ti kwartam, ngam nagtaod mo't iti kalukwan. Ano san milaangan kini nanang ti agsida iti asin, ngam ti mangan iti makan, ang nagtaod mo't iti panagluklukom iti tao? Ni bakit mat? Di. Kita ama! Amangan no di mo sardangan na itang aramid mo, kat makarmakan to. Hoy! Awagak mo't lang dag iti dadakkel ni Claro akanakam. Ipakaam mo kanakwada nga insungsung mo iti kalukwan ti anak da. Ay, bakit pangasim? Di mo kumaramidan ti kasta ang mga nuguraan da. Ay, saan ang parikot na ita? Makaam mo kamatan nga agpalawag kanakwada. Ay nawaw! Di mo usaran tinagan ti Diyos iti kalukwan. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.